Ko pē ko e fakaʻamu ngaahi tala fakatapu tau e fakaʻofa atu mei he fale ni. Ko e fai atu e polokalama ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa ki he anga ʻo e fekauʻaki e moʻui ʻa e Kalisitiane mo e ngaahi mafai kotoa pē ʻoku pule ki ai. ʻE anga fēfē ʻetau nofo he malumalu ʻo e ngaahi mafai pule kotoa pē, mafai pule fakapolitikale, mafai pule fakasiasi, mafai pule he ngaahi ngāueʻanga. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo fokotuʻu atu ʻi heʻetau polokalama ko eni, ko e Kalisitiane ʻoku tau nofo kitautolu ʻi he mafai pule ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuluaki meʻa ia ʻoku totonu ke tau ʻiloʻi. ʻOku tau fakamalumalu kitautolu ʻi he mafai pule. Pea ʻoku tau ʻosi ako pē kitautolu ia ʻa e moʻui fakaongoongo ki he mafai pule, heʻetau nofo he malumalu ʻo e pule ʻa e ʻOtua, ko hono puleʻanga ia. ʻA ia, ko e Kalisitiane kotoa pē, kapau ko e Kalisitiane koe, ko e kau tamaioʻeiki kitautolu, ko e kau kaunanga kitautolu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fanongo ki he talanoa ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki he meʻa naʻe hoko kiate kitautolu ʻi hotau liliu. Talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu, meʻa naʻe hoko, pea ko eni, fakafetaʻi ki he ʻOtua, neongo naʻa mou nofo muʻa ko e kau tamaioʻeiki ʻa angahala. ʻA ia ko ʻetau moʻui kimuʻa, naʻa tau nofo tautolu ko e kau pōpula ʻa angahala. Ko hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke tau talangataʻa, tau fakafefeka hotau loto, ʻikai ke tau fie fakaongo ki he ʻOtua, ʻikai ke tau fie fakaongo ki ha taha ʻoku ne feinga ke maʻu ha tuʻutuʻuni kiate kitautolu, tau fakakaukau, tau fakalele pē tautolu ʻetau moʻui ko e angahala, ko ʻetau pōpula ia ki he angahala. Kae talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu, neongo naʻa mou nofo muʻa ko e kau tamaioʻeiki ʻa angahala, ka naʻa mou talangofua, fie talangofua ki he faʻahinga akonaki naʻe tuku kimoutolu ki ai. Pea ʻi he fakatauʻatāina kimoutolu mei he angahala, naʻe fakapōpula kimoutolu ki he māʻoniʻoni. ʻA ia ko ʻetau moʻui faka-Kalisitiane ia, ʻoku veteange kitautolu mei he pōpula ki he angahala, ke tau pōpula ki he māʻoniʻoni. Pe ke tau hoko ko e kau tamaioʻeiki ʻa māʻoniʻoni, ko e kau kaunanga ʻa māʻoniʻoni. ʻA ia ʻuhinga ia, ko e ʻEiki ko ē ʻoku te nofo fakatamaioʻeiki ki ai, ko ia ia ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino, puleʻi. Ko e anga e moʻui ʻa e tamaioʻeiki, ʻoku ʻikai ha totonu ʻa e tamaioʻeiki kiate ia, ʻoku tuʻutuʻuniʻi ia ʻe he ngaahi meʻa ʻa hono ʻEiki. Talamai ʻe Paula, veteange kitautolu mei he ʻEiki ko ē ko angahala, pea ʻoku tau hoko kitautolu ko e kau tamaioʻeiki, ko e kau pōpula ʻa e ʻEiki ko ē ko māʻoniʻoni. Ko hono ʻai ʻe taha, tau hoko ko e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua. Sio, ʻoku talamai leva kiate kitautolu ʻe he fakahinohino ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻia Kolose vahe 2, ʻoku mahino ʻaupito ai kiate kitautolu ʻe kāinga, ko kitautolu ʻoku tau maʻu ʻa Kalaisi Sīsū, ko e meʻa ʻi hoʻomou maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki. ʻA ia foki, ko ʻetau hoko ko e Kalisitiane, tau maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki. Talamai leva kiate kitautolu, pea ʻoku mou fou ʻiate ia, pea ʻoku tau fou ai pē ʻia Kalaisi, ʻoku ʻikai ke tau toe maʻu ʻa Kalaisi pea tau toe hiki tautolu ki ha ngaahi meʻa kehe. Tau maʻu ʻa Kalaisi, pea tau fou pē ʻia Kalaisi, ko e hala pē ia ʻoku tau fou ai ki he Tamai. ʻIkai ngata ai, ko e kakai ʻoku aka ʻiate ia. Manatuʻi e fuʻu ʻakau ʻoku talanoa ki ai Saame ʻuluaki, ʻa e ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangaʻi vai, ʻa ia ko e talanoa foki ia, ko e tangata mo e fefine ko ē ʻoku fakalaulauloto, tuʻu ʻene manako he folofola ʻa e ʻOtua, fakalaulauloto ki he ʻaho mo e pō, ʻoku aka ʻiate ia pē ʻia Kalaisi, pea ʻoku langa hake ʻiate ia pē. Kalaisi ko e makatuʻunga ʻene tokaʻi, talamai ʻe Paula, ʻuluaki Kolinitō vahe 3, ko e makatuʻunga ko Kalaisi. Langa hake ʻetau moʻui, ko e fakaʻamu ke tau langa hake maka mahuʻinga, koula, siliva, ngaahi meʻa ʻoku tau maʻu mei he Tohi Tapu. Ka te tau langa hake ha veve, musie, mo e ngaahi meʻa pehē, koeʻuhi he tutu ia he ʻaho ko ē ʻe ʻaʻahi mai e ʻEiki ke fai e fakamaau lahi. Pea ʻikai ke ngata ai, talamai ʻoku ʻikai pē tau aka ʻiate ia, langa ʻiate ia. Ka tau fakaaʻu ki he kaukaua ʻi he lotu ʻi hono anga naʻe akonekina ai kimoutolu, mou tupulekina ai pea ō mo ia ʻa e faʻa fakafetaʻi. ʻA ia, ko e anga ʻo e lotu ko ē naʻe akonekina kitautolu ki ai. Ko e ʻuhinga, ko e anga ʻetau lotu, ʻoku akonekina kitautolu ʻe he Tohi Tapu. Talamai ʻe Paula, potu folofola kotoa pē, fakamānavaʻi mei he ʻOtua, ʻoku ʻaonga ia ki he akonaki. Sio, ʻuluaki meʻa pē ia. ʻOku akonekina kitautolu ʻi he anga e lotu. Ko e anga e lotu ʻoku tau maʻu, ʻa ia ʻoku fakahinohino ʻe he Tohi Tapu. Pea ko e anga ʻetau moʻui ko ē tautolu he mafai pule ʻo e ʻOtua. Tau nofo he mafai pule ʻo e ʻOtua, ʻoku ne puleʻi ʻaki kitautolu, ko kitautolu ko e kau tamaioʻeiki, kau kaunanga ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ʻoku tau fakaongoongo kitautolu kiate ia ʻi heʻene folofola. Koeʻuhi ʻoku tau lau ʻene folofola, ʻoku fakaʻamu pē ke lau kātoa e folofola. He ko e meʻa pē hoko, ʻikai ko ē ke lau kotoa, te ke filifili pē meʻa ke ke tui ki ai, mo e meʻa ʻikai te ke tui koe ki ai. He ʻoku fakaʻamu ʻa koe ko e Kalisitiane kotoa pē, tautolu ko e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua, tau nofo ke faʻite atu e vaʻe ʻo e ʻOtua, ke fakahinohino kitautolu ʻe he Tohi Tapu he ngaahi meʻa hono kotoa. Ko e mou sio ko e meʻa leva eni, ko e ngāue leva ʻoku tau fai ko e kau tamaioʻeiki kitautolu ʻa e ʻOtua, tamaioʻeiki kitautolu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fanongo ko e meʻa eni ʻoku hoko ʻi heʻene hanga veteange kitautolu mei he pōpula ki he angahala, ke tau hoko ko ʻene kau tamaioʻeiki, ko ʻene kau kaunanga. Talamai leva ʻe Paula ʻi Filipai vahe 2 veesi 29, he ko e meʻaʻofa kuo ne ʻatu kiate kimoutolu ʻa e ngāue ke fai maʻa Kalaisi. Ko e meʻaʻofa ia. Ne hanga ʻo veteange kitautolu mei he angahala, kae ne ʻomai ʻa e ngāue ke fai maʻa Kalaisi. Ko e hā e ngāue ko ia? Talamai leva ʻe Paula, ʻoku ʻikai ko e tui pē kiate ia pea ngata ai, ka ko e kātaki mamahi foki, koeʻuhi ko ia. Tau tui pē, moʻoni ko e tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻi ai mo e kātaki mamahi koeʻuhi ko e mou meaʻi. Tautolu kau tamaioʻeiki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau tuʻu he moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku akonekina kitautolu he anga e lotu mei he folofola ʻa e ʻOtua. Pau pē ke fakatangaʻi kitautolu. Kapau ʻoku ke tuʻu ai koe ke fakatangaʻi koe, mahino ʻoku ʻikai te ke tuʻu koe ai. Pe ʻoku ʻikai ke tuʻu kakato hoʻo moʻui he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ke tuʻu fakakonga pē. Ko hono ʻuhinga pē ʻoku fakatangaʻi kitautolu, ʻilo ʻe he kakai tau tuʻu kakato he folofola ʻa e ʻOtua. Ka mou ʻilo, ʻoku ʻikai ke tau manavahē kitautolu he ngaahi fakatanga ʻoku fai. Talamai ʻe Paula ko e taumuʻa ʻenau fakatangaʻi nautolu kitautolu ke taʻofi kitautolu mei heʻetau nofo ko e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi. Koeʻuhi ka tau hangē pē tautolu ko kinautolu fakaongo holo pē ki he meʻa ʻoku fai ʻe māmani, tau hangē tofu pē ko māmani. Ke ʻoua ke pehē tautolu, tau nofo tautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua, tau tupulekina kitautolu he anga e lotu, akonekina kitautolu ke tau nofo tautolu ko e kau tamaioʻeiki ʻa māʻoniʻoni, koeʻuhi tau tukulolo ki he akonaki ko ē naʻe fakahinohino kitautolu, tau talangofua, fetalangofua ki he akonaki ko e kosipeli ʻoku maʻu mei he Tohi Tapu. Talamai leva ʻe Paula, ko e ʻaho ko ē naʻe tuʻu ai ʻo fai ʻene fakamatala ko ē, ʻuluaki fakamatala he ʻao ko Sisa, talamai fuofua fakamatala, naʻe ʻikai ha tokotaha ʻe poupou au ka ka liʻaki ʻa kinautolu kotoa pē, ʻofa ke ʻoua naʻa lau ia kiate kinautolu. Ka ko e ʻEiki naʻa ne ofi mai, mo ne fakamālohiʻi hoku loto, koeʻuhi ke kakato ʻiate au ʻa e tala ʻo e kosipeli, pea fanongo ki ai ʻa e Senitaile kātoa, pea naʻe hamusi au mei he ngutu ʻo e laione. ʻIo, ʻe hamusi au ʻe he ʻEiki mei he ngāue kovi kotoa pē, pea te ne fakamoʻui au ʻo aʻu ki heʻene fakahū au ki hono puleʻanga fakalangi, ki heʻene ʻAfio ʻa e kolōlia ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Sio, ko e ʻuhinga ia tau moʻua mamahi ai ʻi he ngāue maʻa Sīsū, koeʻuhi fakatangaʻi kitautolu. Ka ʻe hamusi kitautolu mei he talanoa eni ʻa Paula, naʻe ʻosi pē mahalo ʻene tohi ko eni, pea fakapoongi ia ʻi he puleʻanga Loma, koeʻuhi ko ʻene malangaʻi e kosipeli. Ko e sio, ʻoku ʻikai ke mate ai, ʻoku ʻikai ke, ko e manaʻo mo e mate, ko hono ʻave hao ia kitautolu ki he puleʻanga fakalangi, ki heʻene ʻAfio ʻa e kolōlia ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻA ia ʻoku mahuʻinga kāinga, mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau ko eni. Kitautolu kau Kalisitiane, tau ʻosi nofo pē tautolu he malumalu e mafai. ʻOku akoʻi kitautolu he mafai ko ia, he tau tupulekina pē kitautolu he mafai ko ia, ʻaho mo e pō, koeʻuhi ko kitautolu kau tamaioʻeiki, kau kaunanga ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻEiki, mau kole, hanga ʻo fakavaivaiʻi ʻemau moʻui ʻa e ʻaho kotoa pē ki hoʻo folofola, ko e kau tamaioʻeiki, kau kaunanga kimautolu ʻa e ʻAfiona, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui.